Damdamag ni Berto. Programa pakidalunan di pas kasama kinibugod tayo alumar. Identero maginan ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasanan diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan tapno amuan ti publiko ti husto a kalikagong tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Aldaw ti Miyerkules gagayem ken kaabsat wenno Miyerkules okay, aldaw ti Huwebes gagayem kay Absat. I'm sorry, medyo nalilito po tayo, Okay, aldaw po iti Huwebes, iti dating aldaw pet sa 29 iti bulan ti Disyembre 2022, dua pay nga turog gagayem kay Absat, padaanan tayon ti baro nga tawen, ano po yung mga New Year's resolution, tayo apo, ana digiti kayat tayo nga maaramid wenno kayat tayo nga ipatungpal iti isasangbay ti baro atawen, ana digiti kayat nga guyuden nga itultuloy iti umay nga tawen 2023. Yan po, amok nga do digiti haka-haka wenno plano tayo apo may panggep iti isasangbay ti baro atawen aside kadaytay paningisagana tayo apo kadaytay anan kasla nagbalinen nya kadawyan tayo no mapasangbay ti baro atawen kakabsat ken gigayem. Okay, manibo na po ti ENR Online dati po ti pagayamyo ni Robert De La Cruz, iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino, tapno dasarmi manin na po di kiti damag sekna na po uno adda pakaseknan iti naldaw-aldaw nga panagbiag tayo. Okay, adda deti na barang nga damag ti Commission on Human Rights gigiyem kay kabsat kayat na nga imbestigaren digitay drug-related death ipapatay seknan apo ito operasyon ti droga idibabaen ti barong administrasyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kaano apo nga malpas ti problema seknan apo ti kadda digiti question idi pa na kay patungpal digiti drug anti-drug campaign gagiyem ken kaabsat iti napalabas nga administrasyon talagang nagado nga question na po may panggep iti war on drugs simublat ni Presidente Marcos at dalata. Ken kastabay po ada deti sabalipay nga idanon mi kada kayo nga damag deti mamaganiki kada tayo kakabsat ken kagayem nga presyo apo ti sibuyas gagayem medyo bumaba ata 250 apo ti suggested retail price ti per kilo iti sibuyas may ikasa dito apo nga presyo apo ti sibuyas nakadado ti agreklamo na po may panggep ti sibuyas. Layos iti Paskwa iti Visayas Mindanao imabuten ti 30 ket 2 dagiti natay gagayem kay kaabsat. Department of Health na kay record din ni mapulok ket maysa nga napaputukan no pay di pay nadanon ti baro atawen kakabsat ken gigayem. Padaanan nyo apo sakit iti panaguyek kastamet den apo iti sakit iti bara ngumato kano ti kaso digiti nga saksakit no kasta nga madanon ti baro nga tawen gagayem ken kaabsat siguro gapu iti paputok padaanan nyo into lubigat naisagana tayo na po nga makainuman tayo ni Engineer Felander Madriaga tapno idiskutir tayo when no idasar tayo apo di bad effects ti biyang ti paputok aglalo iti aglawlaw idikalman nakainuman tayo ni Dr. Alan Thailand nga nang ibinsa-binsaan na apo iridakes nga epekto ti paputok iti mismo nga salon at tayo gagayem keng kabsat. Ije balasyo tao Estados Unidos mangipatungpal iti COVID restrictions kadigitay Chinese stories saan niya ta nga mapikar manen ti China iti dating aramide na po ti biyang ti Estados Unidos gagiyem keng kabsat. And at the same time ije Hong Kong nga may sa kadigiti ayan digiti kadaraan tayo na ikade na po digiti COVID restrictions iti nasaong pagilian wenno lugar ije Hong Kong gagiyem keng kabsat. Amin digito
tampok pa rin di may isang oras hindi pa nangidanon di programa tayo damdamag ni Berto, kabayatan na pagyamanan tayo di sumaganad. TMT Construction Company, masarakan na po ito barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Amin nga construction assistance. Manipod pan nakaplano, aging ganat pan nakapatakder, diri kayat yung proyekto, diagonal ngaman nga proyekto apo, when vertical. Kayang-kaya dito po, ti TMT Construction Company, babayan ti panangimaton, ni Honorable Telwin Tapawan, kami nga po ti Konseho, Ili T. Marcos. Agyaman tayo pa kay ni Mr. Loreto Tamayo, manipod na po iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Drupa ni Tiwayan ay Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, manipod na po iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Dr. Alan Tailan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, na dati rikrik na inyo apo iti Baguio. Mapana po iti doktor nga mapagtalkan, Dr. Alan Tailan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital nga masarakan. Iti mismo nga number 121, Zacarias Flores Street, Lawag City. Thank you very much. Iti Pugad Lawin Carbas Aircon Service Center nga masarakan na po di Balintawak Street, dito Siyudad Tilawag, babaeng kini Engineer Neil Jose. Nada problema po dito air conditioning unit, dito lugan nyo. Eksperto, dito technician, iti Pugad Lawin Carbas Aircon Service Incorporated, Balintawak Street, Lawag City. Thank you very much, Mr. Henry Afaga, manipod na po di Pennsylvania, Estados Unidos. Kani Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando, iti Ili ti San Nicolas. Maraming salamat po. Daytoyen ti sungbat tinangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, digiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usarin digiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnating. Epektibo pa iti Next Gen kadiri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adaan pa iti produkto nga para kaditi tarken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabagbaba agastos. Gumatayen kaditi Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan ti Garete Street, Abay ti Gareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kaditi amin nga klase ti mula ken para kaditi tarken. Next Gen environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso pan nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Lily of the Valley. Kalikagum yu kadi ngay paay din to kalipatan nga serbisyo kadi pimusay ngay patpatigyo di biyag. Lily of the Valley ti sungbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kadi iti di kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley, rangtay ni ayat para kadi iti patpatiga pimusay, manipod kababaan ing ganat ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti din to kalipatan na serbisyo kadagiti minatay babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dagiti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid dagiti minatay iti sa bali a lugar. Ti Lily of the Valley kadadaan ti dua asangay. Masarakan digitoy, iti National Highway, Barangay 32, Kurokor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adaan ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Owner Manager. Lily of the Valley. Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo.
DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narud ka kailian, padaanan ti padaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw. Idikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar ang pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages. Adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa. Gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto palipatan na parang titipon. Gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem. Nakalukat ang mga kubudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare reservation, tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Okay, dyan na palabas sa 15 minutos kalpasan, ti oras tayo ng alas 12. Ha? Kalikago mapo ti Commission on Human Rights sa ag-imbestigar, signa na po itinasursurok yung patapulo nga drug-related death. Ha? Drug-related deaths, gigiyem kamsat. Ha? Natayda ga po iti operasyon ti legal na druga, nga digito'y ket naarami da po iti babaen ti administrasyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos gigiyem kamsat. Kalpasan deti po nga dati rakurak ti biyang ti Philippine National Police nga naika-recordan ti upatapulo iti NEM nga drug death, drug related deaths. Iti bait apo deti maararamid nga anti-illegal drug operations manipod apo diti Pilipinas manipod Hulyo 1 nagpatingga apo iti Nobyembre 7. So July 1st up to November 7 o parapulo ket innemen apo dagitay pimusay. Nagbani na rakurak ti Commission on Human Rights sa babaeng ni Commissioner Beda Epres nga iti agdamaket nakaisumiter da na po iti surat iti opisina ti Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. Tapnon ti kastaket kitain da dagiti impormasyon babaen kadagiti informasyon seknan kadagiti natay wenno pimusay iti war on drugs iti agdamang administrasyon ni Presidente Marcos. Kalikagom ti CHR wenno Commission on Human Rights nga kitaen ken adalen wenno scrutiny ren no sinno digiti nagbalin nga wenno anya digiti nagbalin nga rason iti papatay dagiti nasao nga biktima babaen iti operasyon ti druga. Iti bait deto inlaluag pa iti Commission on Human Rights babaen ni Commissioner Epres ngayon agdamak at nagtalineed nga satisfied ti Commission on Human Rights iti performance ti PNP nga kagiddan apo ti panangipaayda wenno panangipetingda nga adda ti importansya wenno masapol nga maimbestigaran ti kaso ti papatay ti sumagmamano nga individual nga adda pa nakainaig na iti illegal nga druga. Kabayatan na no lagipen tayo apo adda deti panangipalawag ti PNP Chief Azurin manipod ti 46 nga drug related deaths iti pagilian 32 ket 2 ditoy digiti natay iti baet ti may ususwat nga operasyon di baen iti nailya na pulisya idinto nga tinasaba na bati nga sangapulo ket upat ket napapatay da wenno napapatay digiti pannakabagi ti Philippine Drug Enforcement Agency wenno PIDEA. Kagiddan deto inpeteng ti hepe tinailya na pulisya nga maaddaan iti panagbaliw iti estratehiya wenno sistema po iti sibubukela kapulisan kompera iti dating estratehiya digito iti panawen ti panangidaulo ni Presidente Rodrigo Roa Duterte. Ayun so kasla admitiren ni PNP Chief Azurin nga saan pay nga nabaliwan ti sistema
nga ipatpatungpal apo ti biyang ti Philippine National Police no ti war on drugs ti pagsasaritaan. Gagayim keng kamsat. Gaputa deti kagiddan detoy ko na ti hepe, tinailya na pulisya nga maadaan ti panagbaliw. Iti biyang ti estratehiya ti Cebu Bukel nga kapulisan kumpara iti dating estratehiya. So nagbaliwen gayamen. Ti estratehiya da sa baling strategy ti mararamat apo wenno ususarenda nga sistema idi panawen ni dating nga presidente Rodrigo Roa Duterte ken ti sistema nga aramiden da iti agdama kakabsat ken gagayem. So pagsasaritaan tayo from July 1st, gagayem kabsat, di ba? July 1st, June 30, idi agtugaw, agsapata, ti Apo Presidente. Sumanipod pa nagtugaw na, aging ganat Nobyembre 7, 46, di kita napapatayin, Apo, ti biyang, ti PNP, together with PIDEA, iti biyang, ti illegal drugs. Según kani Azurin, nagbaliwen ti sistema wenno estratehiya ti kapulisan from the past administration to the present administration. Gagayem kabsat. Ngem kaskas di apo nga adda iti question iti kaadda di kitay pimusay wenno matmatay gapu iti war on drugs. Gagayem kabsat wenno kampanya kontra iti illegal a droga. Now, adda ti Commission on Human Rights ag-investigar kakabsat ket gagayem ag-investigar ti Commission on Human Rights. So meaning to say nga adda pa nagdudwada wenno adda apo diti kasla agam-agam da iti kaadda pa ila iti kastoy nga bilang nga pumusay iti July, August, September, October, November. That is 5 months. Gigiyem keng kakabsat 46 digiti pimusay nga digiti apo ket adda pa nakainaig na iti operasyon ti illegal a droga both ti PIDEA ken ti biyang ti Philippine National Police. Ti question ditoy nagbaliw ti estratehiya gagayem kay kansap nyem still nga adda apo digitay mapapapatay nga kasla kayat nga imbestigaren or kayat nga busisien iskrutiniren ti biyang ti Commission on Human Rights. Sa dinno ti ayan ti problema ti war on drugs gagayem kansat saan nga linged kada tayo na ilanlandayag ti pagilyantay nga Pilipinas gapu ti kaado digitay pimusay bayat ti administrasyon ni dating Presidente Rodrigo Duterte seknan ti war on drugs. Dapat kadiri panang iba panang describir da state killing gagayem kamsat ti maararami din asla elimination latta na po iti maararamid nga awanen diti panang lagak mo kadiji tao basta adda panakay napatayem adupay na sentensyaan na pulis gapo apo iti panagpapatay. Malagip yun iti kaso ti may nga menor de edad di kaluukan. Manu nga pulis apo ti nasentensyaan gagiyim kamsan. Manumet din nga pulis apo ti nairaman na iti operasyon ti illegal a droga. Even PIDEA gagiyim kay kamsat iti laing kalabes di ba? Anda digiti ada pa dito rakurak ti may nga agturay nga maamak iti mabalin na pa nagsubli digiti ninja cops gagiyim kay kamsat. Ano yung ninja cops digiti i-resale da apo digitay matiliwan wenno makonfiskar da nga illegal a droga. So sinno ti rumbeng apo nga mangkita iti sistema apo ti kapulisan wenno ti gobyerno seknan ti illegal drugs. Digitay informations nga dumandanon kakabsat ken gigiyem iti biyang ti kapulisan seknan iti maysa nga individual maysa nga personalidad nga maibaga nga adda partisipasyon na illegal a droga. Digitoy kadi apo ket maberberifika ada kadi proper verification nga mayuswat tapnon ti kasta ket digitoy kaso iti planting of evidence gigiyem kamsat panagimula di kita tao nga paggapuan, di kita informations nga maipan. Iti biyang ti Philippine National Police together with PIDEA or asinuman na po nga government agency or otoridad nga naikan apo ti puder. Tapnon ti kasta tiliwen, operasyonan da, di kita agwar. Arami da po, iti aktibidad seknan na iti pan nakainaig di illegal a droga. Ada ka di proper verification, gagiyem kay kamsata, ada ka di pan nakaarami da po ti umiso nga panag-verifikaar, panag-investigar, gagiyem keng kamsat. Di ba,
no kung kunada no kan no adda matiliw ket nayuswatan deto nya tao iti nabayagen nya panakapaliiw surveillance ket kastoy gagihim kamsat adda mayuswat apo nga deti operasyon iti maysa nga pagtengan adda latta aligasyon kuna diti ko simrek deti kastoy pinusasan da kami, pinagpaklib da kami, pinarwar da kami, sudalatan tiyan da tunay tibalay. Yung mga ganon, kakabsat kigigim. Ano ba talaga, kuya? Ano nga talaga ti procedure, SOP, para ti panakayuswat, ti panagtiliw, gagihim keng kakabsat, apay adda di kitay kakastoy nga aligasyon, apay nga adda di kitay pumusay, siyempre, siguro, may sakadikiti kang naapuno pong maparwar kita, limaban ngamin, kinasaan na kami ngamin, pinaputukan na kami ngamin, gagihim kayong kamsat. Dapat apo, agkalaing apo, di kita otoridad, agkalaing apo, di kita tuturay, kang runaan ti biyang ti presidente, no di na kayat, nga may tulad, ti kadakkel, ti question, ken ni President Rodrigo Duterte, ti administrasyon na sekdan ti war on drugs. Before nga nagtugaw ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos, may sa detuyan na po kadigitiya na ikan importansya when no nagbalin nga sa ludsud ti publiko. Anati sistema, anati stratehiya ni Marcos seknan iti illegal na droga. Tuladen na kadi tibiyang ni Rodrigo Roa Duterte nga dati a presidente. Adda digiti mangibaga, adda ti pagbaliwan na. Then, here comes the PNP Chief Azurin nga nagkuna nga sabali ti sistema ti agdamang administrasyon or estratehiya di kapulisan idi administrasyon Duterte idi agdamang administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos gigiyim keng kabsat. So kitain tayo apo no anat ti rumarit investigasyon gigiyim kabsat, especially apo kada ti kaado deti pimusay from July 1st up to November 7 nga addan o patapulo ket inem nga pimusay apo gapo iti operasyon ti illegal na droga babaen kadig iti otoridad. Gagayem. Tiyate ko na kon. Yung mga information sa gagayem kay kabsat, verified kadi apo, siyempre kung na di kiti maseknan, when verified. Isungarod nga na ikasa ti operasyon. Isungarod nga nakaala kami iti search warrant. Gapo nagaplikar kami ka ni judge. Nag-aplikar kami kay ni judge, inikan na kami met, mga ganun na kabsat. So, lehitimo, gagayem. But, in sistema or implementation, gagayem, nasurot ka di umiso nga proseso para iti pan nakayuswat ti operasyon kontra iti legal nga droga, kakabsat. So, tidakkel nga sa ludsud data, gapo iti deti nga panangikasat ti Commission on Human Rights or CHR, iti investigasyon, ito parapulo ket inneme na pimusay apo seknan ti kampanya kontra iti illegal na droga. Nasaan po ang problema? Nasaan po ang problema seknan ti implementasyon apo ti panagtiliw kadagitay adda pannakainaig na iti maipawil a droga gagayem keng kabsat. Amok nga datay amin. Kayat na apo nga madalusan ti pagilyan tayo seknan iti illegal nga droga. Ngem no addamet apo digitay questionable nga wagas ti panagdalos sigurado nga agbuses ti tao or makapungtot ti tao gagayem ken kabsata ngem DJ pungtot da idulinda gapo iti amakda gagayem ken kabsat di ba nakadado digitay palit ulo kada marihas apo digitay drugs mamulaan digitay tao kakabsat ken gagayem iti ebidensya or illegal nga banag nga saan na lubos nga ikutan ti may nga tao dadta armas kuno saan illegal drugs gigiyem so dapat apo makita nga naimbaga no husto ti implementasyon apo ti programa seknan ti illegal nga droga ket maliklikan ti panakaibwis ti biag agasim data 46 from July 1st up to November November 7 last month laeng apo nga pan nag-operasyon digiti kamkaming tinailya na pulisya kakabsat ken gagayem adari madlaw tayo even kanina palabas nga aldaw pagkabaro yung regional director, provincial director, chief of police talagang parang kanayo na po nga one time big time yung operation gagayem dapat kadi digitay analysis ng panangibaga nga
parang nagpapakitang gilas yung bagong RD, bagong PD, bagong PNP chief, gagayim kayong kabsat. So nga, dito po kitain tayo. Manganta for compliance, dalaing may ibagang accomplishment po. At tiyan na pagdaksan, agbunga pa dito po, itipan nakapapatay, dagitay sumagmamano. Dagitay agip ipaay, ti informasyon, kada ito otoridad, no kita ente abo verify tayo dapat kuma digiti no hanga umiso di informasyon nga iteda gagiyem ora isuda makaswan di ba yung planting of evidence according to law sigo na po kadagiti in interview tayo no kasanot kadagsen DJ Basol nga kaibatugan DJ Basol DJ mamulaan kasjay ti kadagsen ti Basol apo ti agimula iti ebidensya yan yung mga yung mga nasa legal profession kakabsat king gigayem iso nga dapat apo makita nga na imbag dagitay sumsumrek nga informasyon iti biyang ti kapulisan iti PDEA or sino man apong otoridad nga mangyuswat apo iti anyaman nga operasyon kontra iti illegal na druga ket maliklikan na po ti panagbalin tayo nga sentro ti lubong seknan iti war and drugs nga kas iti napasamak iti napalabas nga administrasyon but natangken ni Presidente Rodrigo Duterte gagiyem kay kamsat di ba yung International Criminal Court ICC kaya't na imbestiga rin pagsawsawan na ida even media from abroad aga po sa baling pagilya na po talagang kastiga rin da ida no questionen da po no question da seknan ti legal nga druga gagayem kay kamsat yan po yung nangyayari so parang kibit balikat na lang yung iba gagayem kay kamsat ikidamdaratan ngem kasano na po no talagang adda digitay nagbalin nga inosente ngem digitoy ket na ipaayan na dusa na ibalod gapo apo iti false information fall guy nga kunada apo gagayem ken kamsat so dapat ammo tayo detoy dapat kitain tayo no kasano apo digiti dumandanon nga information or anyaman na panagisuplong seknan apo iti kaadda digiti tao wenno maitudo digiti tao nga adda apo iti panakainaig na iti legal na druga parang red tagging di ba kakapsat king gigiyem basta ako sa ramlatan inoperasyon namon tapno di kamet mapabainan ag negatibo ag mulakan mga ganyan kakabsat kigayem mapaspasamak nga tati kakstoy kakabsat kigayem di ba adun di kita na desisyonan nya kaso tibiyang di otoridad nga adda di kita saan nga umiso nga inaramid da seknan iti operasyon especially apo iti pan nakapapatay di subject iti drug operation sa dinno nga talaga ti ayan ti problema apo iti implementasyon ti panagiwayat apo iti operasyon kontra kadagitay suspected drug personalities gagayem ken kakabsat. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR building. JAMR Construction Supply iti JAMR building Subarod paset ti barangay 50 Butong diti syudad ti Luwag asidig ti Mangato Bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di gilubing ken nagtutubo daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariti cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da.
Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati na pintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no Mang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tatlong kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may puso iso agi-pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapong kasta ag-condense iso na then agnisto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na Mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga po nakaisuti filter kagiti rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi men DJ compressor no Mang Robert. Okay, talupulog iti na minuto sa po, tinapalabas, kalpasan, ti oras tayong alas 12, tuloy-tuloy po, hindi pa nagdadangga, hindi programa tayo damdamag ni Berto. After watching ni Jesse Boy Barros dita Parañaque, Metro Manila. Kaya dito amin na po nga nakatune in kada tayo iti dito yung aldaw. Okay, nagbalaga po ti Department of Agriculture nga mabalin ang umato ti suggested retail price ti nalabaga nga sibuyas nga umabot ti 250 pesos iti kada kilo mangrugi apo ti Disyembre 30 into nubigat. Dito apo ti nagbalin nga rakura ka ni Assistant Secretary Christine Evangelista agagiyem keng kalbsat. Tinasaw nga rekomendasyon na apo ket maingato kalpasan ti tataripno nga po digiti taga-departamento keng kastamit ten digiti stakeholder.
ti gakat wenno deti kalikagom ket mas nangat nga to ngem ti maibagbaga nga 170 per kilo nga suggested retail price nga detoy ket in tuding tibiyang ti Department of Agriculture idi Oktubre. Dito digiti makainuman tiyo 180 kun ada pa up to 200. Idilikodan dito ay maurno sa po ti suggested retail price nga madda digiti report nga ngumat nga to ti presyo ti sibuyas do sa dinno nga mailaklako dito payen iti 720 ti kada kilo. Imununan nga inlawlawag ti biyang ti departamento nga manamnama ti panagnato ti supply ti sibuyas ket bumaba ti presyo na iti panawen ti peak harvest season na iti Enero. Ito namang Department of Agriculture na to gagiyem kay kamsat. What happened? Apo Presidente Marcos, di ba sikat ti mangidadaolo ti biyang ti Department of Agriculture, idi Nobyembre gagiyem for forecast uno ibagbaga tibiyang ti Department of Agriculture nga by December, first week of December, mabalin nga agbaba ti presyo digiti produkto, dito nga klase ti produkto gagayem keng kabsat nga mabay-habay nga itakit nagkambyo ti Department of Agriculture nga kunada by January kakabsat ken gagayem ket addan apo iti panagbaba na gapot na tayo iti peak harvest gagihim keng kaabsat, dapat mas napimpindas kumapay nga ti kambyo ti Department of Agriculture ket adda nagapit nga talagan, ngem saan na makaumanay tapnon ti kasta alyanaran na tinangato nga demand iti dayto nga produkto. Mas mabuti pa yung ganon kesa imbagada idi November, di ba naging interview aki di apo digiti taga Badok, even my sister nga agus usarapo ti almost 100 kilos of sibuyas a month. Gapo kada ti business na gigiyim keng kabsat, talaga na nga to up to 300 kuna na idi. Idatang ko na ni Department of Agriculture before nga nag-interview tayo or nagibaseran tayo apo ti interviews, kunana by December, maybe first week of December, mariknanton ti paragnato ti supply nga mga lianar or mga ngibaba iti presyo digiti adeti nga produkto kunana tataapuhaan January kanumanen. Maria Josep naman tong Department of Agriculture na to, kaabsat ken gagayem apo detit bet ti mesa kadi imas na iti kastoy nga klase ti pagilyan, kas ti pagilyan tayo nga Pilipinas. Okay, kitain nyo sumain tayo apo, pagsasaritaan tayo, nga nalaing, adalin tayo. Ni produkto ngimato apo ti bayad ni produkto. Apay, gagihim keng kamsat, gapo iti panagkurang ti supply, planting, amumpay hante pa nga nadanon ti harvest season, ti napintas dito mabenepisyaran ko madigiti pada nga mannalon nga agpapatao diti deti nga produkto gaputan nangina ni Apo Guba, Rene de la Cruz Guba deti company technician apo ti maysa nga kumpanya gigim ko na maisagot digiti mannalon gapo iti detoy angem nangina met apo iti production cost gigiyem keng kabsat tibiyang dito but even ore kuma no mapagtalin na di na nga to a presyo. Then yung balandra na apo DJ negative effect na kada tayo. Okay, hanggang po takabsat ko na interview ni Dorocha de la Cruz from Manila nga da negosyo na apo kaya nagususar iti sibuyas ti almost 100 kilos gigiyem kabsat a week, I think a week di pa nangusar na. Okay, nagsaper di business. So, nung umato apo, ti presyo digiti nga klase ti produkto, mabenepisyaran digiti mannalon, ngem mabalin nga adda epekto na apo iti biyang ti business sector, gagayem keng kabsat, or iti buying public, gumatang ka kadete produkto nga narikaduan ti sibuyas, syempre ni businessman na idibiyang ti business sector iabrut damit apo no pay ni kabagis ko kunana idiket awan ti hanga isuti pangingatuan mi kunana but no kasjayman agsuffer apo ti biyang digitay babasit nga negosyo nga mabali na mangitunda iti panagsara wenno pan nakabrok gagayem kay kalsa. Tignan nyo kasya apo ti kasya ti domino effect nga kuna tayo bad the DJ positive and the negative effect
apo ti parang ngato digiti kakastoy nga produkto. Yan po yung nangyayari hanga steady DJ pan naka-benepisyo ti tunggal maysa gagayem kay kabsat. Adda mabenepisyaran nga sektor, adamet apo saan niya mabenepisyaran when no mangitunda iti saan niya nasayat. Gaya ng yung mga nasyon, digiti developing countries nga kasi pagilyan nga Pilipinas, sino nga nasyon ti di nakalikagom apo ti dumuras iti biyang ti industriya gagayem kay kabsat. Ni Amerika, ni China, ni Japan, gigiging kamsat. Digito yung nakadurduras digito. Ikan sabsabali pa yung anas nasyones. Kakabsat keng gigiging. Nimet Pilipinas, kalikagom naman. Agbalin nga industrialisado. Ngem addamay sa nga banag nga mabalin na mangigawid gapat manayunan pay apo di industrialisado nga deti kitain di kita environmentalist gigiyem kay kabsat mabalin nga contributor tayo kadije green gas wenno dakes nga asok nga mangperdi iti aglawlaw mangperdi apo iti lubong nga mangituntunda apo kadeti abnormal nga klima climate change nga kunada. Parang ganun din sa agriculture. Kas jemet apo ti mapaspasama kidibindig ti agrikultura. Mabenepisyaran ni Manalon gaputan nangina ti presyo di produkto na manipod ti pagtatalunan. Kakabsat keng gayem. Timet agsaper, di kita'y mangusar. Di kita'y end consumers. No kuman natin, kit-kit mo tagsidat natin, diyak lang umatgatang tideta nga natengin ta, nakangingina. Di ba may mga ganon, after ti typhoon, after ti bagyo, liklikan ti tao, ti gumatang tingin natin, gabuti nakangingina. Gagayim kay kabsat, limitaran na, yun yung epekto. So gagayim kay kabsat, mabenepisyaran ko madigitay agmulmulat ti sibuyas, kapo, gaputan nangina nga ti presyo, ngem agsaper mat apo digitay pasdek negosyo or ti end consumers gigiyem ken kaabsat kas di apo ti sumada na apo gaputa saan nga steady apo ti supply or otherwise no makita digitay smugglers gagiyem kay kaabsat nga kasjet ti kadangat di ba nakadadon ti sibuyas nga natiltiliw dita babaen ti Bureau of Customs gagiyem makita da kasjet ti kangato ti demanda tayo na mga kasama mag-import tayo inte agangkat tayo aglagay tayo ni Jekastoy, aglagay tayo ni Jekasjay. Yan yung mga negative effect gagayem kay kabsat. Gaputa saan nga steady apo. No kung may steady ti panagpresyo, apo mabalin niya awan ti hante mabalin niya gisirek ti kastoy isumit lang nga isu ti presyo, isumit lang nga isu ti ken nangato ti demanda. No nakita da apo nga baba ti supply ket nangato ti demand adda di kitay agipusliten kakabsat ken gagiyem wenno legal nga agisirek ket mabrok apo di kabukbukudan teng produkto babaen kada kitay imported nga produkto gagayem kay absat. Yan po yung mga nangyayari iribiyang ti pagilyan tay nga Pilipinas. Okay, para pulo kitin na minutos kalpasante oras tayo alas 12. Thank you very much to MT Construction Company. Manipura po iti Barangay 48A Kabungaan North Lawag City. Amin nga construction assistance kadiri kahit yung proyekto mapa-vertical, mapa-horizontal gagiyem kay kamsat mabalin na kayo apo nga Serbian ti TMT Construction Company iti Barangay 48A Kabungaan North Lawag City babaen ti panangimaton ti agtagi ko ni Honorable Telvin Tapawan coming apo ti konseho ti Ili ti Marcus. Thank you very much, Mr. Loreto Tamayo, iti Y Pahu, Hawaii, ni Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii, Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bakaray, Ilocos Norte. Dr. Alan Taylan, para ka dito marikliknayo, apo nga kahit yung ikonsultar ti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City. Thank you very much, Pai. Kenny Pugad Lawin, Carbas Aircon Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City. Nada problema po, di air conditioning unit, di lugan nyo, eksperto di technician, nga mangurnos ka di nga problema ti aircon, iti Pugad Lawin, Carbas Aircon Service Center, Balintawak Street, Lawag City, babaeng ka ni Engineer Neil Jose. Thank you very much, Mr. Henry Afaga, iti Pennsylvania, Estados Unidos. Maraming salamat po, Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando, iti Ili ti San Nicolas.
Daytoyan ti sumbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katangtalunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usaren digiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnating. Epektibo pa iti Next Gen kadiri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adaan ka pa iti produkto nga para ka riti traken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos. Gumatayan ka riti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply. Masarakan ti Garete Street, abay ti Gareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para ka riti aming nga klase ti mula ken para ka riti taraken. Next Gen, environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso apan nakausar deto yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Lily of the Valley. Kalikagum yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kari ti pimusay ngay patpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti deta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kari iti kalidad a kagamitan, ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley, rangtay ni ayat para kari iti patpatiga pimusay, manipod kababaan ingana ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kadagiti minatay babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dagiti sumaganad, mortuary, chapels, ken cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid dagiti minatay iti sa bali alugan. Ti Lily of the Valley katadaan ti dua asangay. Masarakan digitoy, iti National Highway, Barangay 32, Kurokor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adanda ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Lisensyado Abalsamador, Owner Manager. Lily of the Valley. Daytoyen tinurure digiti agisem kari daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksid iti data. Ijayadan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa digiti cottages, adan pa iti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputa na sayaat ken manakigayem ti agtagikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar para iti dinto malipatan na paragtitipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na palagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 00023282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Okay,
Okay, tuloy 52 minutos kalpasan ti oras tayong alauna, 8 pa minutos. Kalpasan ti alas 12, 8 pa minutos sa galaunan kakailan. O di ti naladaw nga nangan. Da kami ken ni Maki ket 2 o'clock ti lunch mi. Okay. Update na po kada ti mapaspasama ka pong layos iti Kamindanawan na ngimmato po iti 32 nga individual di ni-report nga natay. Gapu pa ilaing nga po kada ti layos iti deti nga Pasko sigon ti National Disaster Risk Reduction and Management Council para iti dito yung aldaw ti Huwebes record na po for this Thursday inayon ti NDRRMC nga ti kaudyan nga report kita da pitupay nga natay nga wenno pimusay nga may nga na-verifyen na gagiyem kabsat ket ti digitoy ket manipod ti Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula ken iti Caraga. Damit la sa kapulo ket may sa nasugsugatan idinto nga 20 ket upat dagiti nagtalinaed nga mapukpukaw agingga ita. Kinuna ti disaster response official nga adda 124,853 nga pamilya wenno kaibatugan ti 486,485 nga tattao nga naapektaran na iti nasao nga layus. Dagitoy ket sangapulo ket 2,000 duagasot ti 50 ket upat nga pamilya wenno 50 ket 6,000 sa gasot ket 10 residente dagiti nagtalinaed iti evacuation center. Adamit pakabuklan nga 4,068 dagiti balbalay nga naperperdi kadwan na kadagitoy ket iti Northern Mindanao. Ti perdisyon iti infrastruktura gagiyem kay absat ken agrikultura iti agdama ket naka-record dan iti 51.55 million pesos ken ada 206.49 million nga madakdakamat nga perdisyon gagiyem ken kamsat kaasi pay apo digiti lugar nga apektado apo iti daytoy nga nasao nga kalamidad apo iti paset ti Kamindanawan so with Visayas gagiyem ken kamsat so 32 digitay rumrumare na po nga pimusay ngimmato digitoy gapu pay laeng apo deti tudo nga detoy ket ti dandano na po ti shear line iti Visayas ken Mindanao gagayem ken kamsat napipyapay kada tayo at tila problema tayo ket detoy nalami isa tiyempo ken kastamit ten nangato nga presyo digiti kasapulan tayo iti naldaw-aldaw so 32 detoy rumrumare na po nga pimusay digiti apektado nga lugar iti nasao nga kalamidad shear line kunada segon po iti pag-asa. Okay, mapantayo po Jibal Lasyo tao kada pinabati apo nga 5 minutos kasangwanan ti oras tayong alauna Ikung konsiderar te Estados Unidos, ti panangipatungpal na iti COVID-19 restrictions kada iti Chinese arrivals. Chinese, parang nasisingle out na naman yung China rito. Gagiyim king kaabsat. Kagidan dati tinagbali na rakurak ti China, nga ikatendan ti COVID-19 restrictions kada iti sumangpet iti pagilyanda uray no agtultuloy ti panagngato apo ti COVID-19 cases wenno kaso ti COVID-19 imunan nga nang patungpal ti travel restrictions kada iti Chinese tourists iti pagilyan nga Italia, Japan, Malaysia, India ken Taiwan may palagip nga inikaten ti China ti COVID-19 restrictions kada iti mapan iti nasao nga pagilyan agipekto nito apo into Enero 8 gagihim ken kakabsat. So, ni China pinalukayan na bat ni Amerika kayat na nga pairutan ti COVID-19 restriction kontra apo kadagitay Chinese arrivals. I think even Hong Kong inikat na po diti COVID-19 restrictions para kaditay arrivals di ijay Hong Kong gagihim ken kamsat. Amo yun nakit kita dito awan pa'y tinted nga reaksyon tibiyang ti China may naigiti dito gagiyim keng kabsat but namnamaek apo ti nabara nga reaksyon ti pagilyan niya China maipanggep iti dito gagiyim keng kabsat kung sa bagay saan laingen niya ti Estados Unidos tinangarami dapo iti kadda ti panangipatungpal dapo ti travel restrictions kadiri Chinese but Italia, Japan, Malaysia, India and Taiwan no kitain tayo digitoy nga nasyon na po ket digitay kaalyado ti Estados Unidos gagihim ken kabsat nga nasyon
nga nangipatungpalen imuno na po travel restrictions kadagiti Chinese nga mapan kadigitoy nga pagpagilyan Italia, Japan, Malaysia ken India together with Taiwan, lalo na yung Taiwan yung Taiwan, di ba, napan ni House Speaker ti Congress ijay Taiwan ada negative nga reaksyon apo ti biyang ti Nancy Pelosi, ada negative nga reaksyon apo ti China iti bibisita ni Pelosi ijay Taiwan. That was several months ago. Gaputa ni China kayat na nga bigbigen ti si Bubukay Lalubong di One China policy nga ni Taiwan na ket probinsya iti biyang ti nasao nga pagilyan renegade province pa ket di apo ti pang bansag na iti biyang ti Taiwan gagihim ken kamsat okay, so orain tayo nagbalin nga reaksyon apo ti biyang ti China iti dito nga panang plano ti Estados Unidos sa mga ipatungpal apo iti COVID-19 restrictions kadigitay Chinese gagayem ken kamsat. Yung Hong Kong nagtanggal na rin ng COVID restriction kakabsat ken gagayem. Sigurado kung nakanod nga adda iti negatibo nga reaksyon ti China iti detoy nga plano wenno kalikagom ti Estados Unidos nga mangipatungpal apo iti COVID restrictions kadigitay Chinese arrivals gagayem ken kamsat. Ang isa pa sa nakakatakot dyan, yung travel ka, ore hanggang Chinese, agapu ka kadagiti nasyon na po, agapu ka ijay China, then mapang ka ijay Estados Unidos, maipakat lataking ka dijay. Gapu ka iti nasao nga pagilyan, gagiyim keng kamsat. Di ba yung China, makakusaran niya isot ng rugyan, nag-originate na po dito yung virus, ano ba yun, Wuhan market, gagiyim keng kamsat. But aday dito kaya't nga ikasa, tibiyang ti Department of Health ng investigasyon but saan niya sabay, saan niya nakibagay tibiyang ti China gigiyim kamsat kim para kanyak apo sigurado nga mangiparwar iti very destructive reaction ti China iti deti nga plano ti Estados Unidos nga mangipatungpal apo iti COVID-19 restrictions kadagitay Chinese arrivals wenno inchik nga mapan ijay balasyo tao. What about kada tayo dito pagilya na Pilipinas? Ado apo digitay Chinese nationals dito dapat digitay naka-empleo, dapat digitay talaga nga nag-stayan dito nga madakakabagyan day China no kadi sumangpet da dito may pakatan da kadi Chinese restrictions nga kasapo ti arami kas kadeti kalikagom ti biyang ti Amerika nga ipatungpal kadeti Chinese arrivals nga digitoy ket dumalan no ipatungpal ti Amerika ti COVID-19 restrictions. Okay? Awanin na po tinabati pa yung oras tayo ti dito yung aldaw para iti programa tayo Damdamag ni Berto. Dito nga rin na po ti bagayam nyo ni Robert Berto de la Cruz. Kinadwa tayo di technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malem ti Huwebes ti amin na sapada. Agyaman kam tingkay panagbuya. Merry Christmas and a Happy New Year. Kadakay amen. Damdamag ni Berto. Programa pakidalunan di lipas kasama kinibugog kayo alumar. Identero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran di damag winupas masamak. Di sumbat di agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong di umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapos makipartisipar. Agtimik tayo kakailian. Tapos maamuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto! Tumulong para iti panakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo, babayan ti ENR Online, ken ti Philippine Red Cross. Nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya, ipanagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket aysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao.
Ket ti agdunar ti dara apo mangted detoy iti self fulfillment as they say, or sense of self pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdunar ti tara ket biag ngamin ti katumpas na. Hala nga may nga biag, it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits ngano agdunar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo adu digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdunar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalun ta haan nagpapada ti bagi tayo ngamno agdunar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tay doktor nga digitoy tina-find outan iwasan tay basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tay iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tay pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Kakailan na to ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor, tapno mga ipaay karigiti kang runaan nga tips para di pa ng salwad tilapayag. Adak dito ay tapno mangited iti tips no kasano nga tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Ti muna ket tay panangliklik tayo iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni isu ti most common no kagawan nga rason no apay nga agsulod daytoy lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ket sapay kumata kan tayo ti proteksyon daytoy lapayag tayo. Babaen ti panagusari ti earplugs may sulbong ditoy. Bueno tay earmuff nga mangkalob iti sibukel nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitin tayo ti unig ti lapayag tayo. Katuan kada tayo siguro ket agusosar tayo iti cotton buds kada digitay pala-pala kutkut sarita hairpin ket nadumapay nga banag ngem dagitoy kumaket liklikan ta ad-adda mga dakes no masukit-sukit iti lapayag tayo. Isu nga ti kapintasan nga panagdarus ti lapayag ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan. Mabalin nga punasan tayo ti labakara, tuwalya, panyo, pero na anyaman, anadalus alupot. Ti maudi nga tip, ket iti inkay kuma panagpa-check up ti lapayag yo, oray maminsan, pero mamindua, iti may isang atawen, tapno no masirip, ken ma-check up, tay ear, nose, throat specialist yo, tay lapayag tayo, ket no ada tinasken nga madalusan, no nasken nga aramiden na, ket aramiden na daytoy. Ken may kolektar di daytoy, ket saan nyo kuma, ibaybayag, no itantantan, ting kayo pa nagpa-check up, no adaman ti sabali nga malit na tay lapayag yo, panagsakit man daytoy, no panagkapsot ti panagtingnig na, ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no dakdakkel met latay namnaman na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko ada kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo. Pinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasok ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak.
Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa masugat. Ti napalabas. Eri may kadwa gundaway papagayam, kablawan da kayo, itinagasat nga malem ti Huwebes 29 ti mabilang, iti bulan ti Disyembre 2022. Manibo diti ENR Online, may danon kada kayo, ti sabali man na parang, ti programa tayo, ti napalabas. Dito di bagayam yun ni Robert De La Cruz. Kadwa di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin para di sabali pa parang ti programa tayo tinapalabas. Sabali manin nga surat tintay padayawan niya ibasa. Edi dito nga malim. Surat niya na kay palaunan ti pakasaritaan ti biyag kinayat. Ngem kasangwanan niya interugyan nga lukiben wenno basaen dito surat. Agyaman tayo karig sumaganan. TMT Construction Company, ti Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City. Amin na po nga construction assistance nga kasapulan nyo, mabalin na Serbian na kayo, tibiyang ti TMT Construction Company. Babayan ti panangimaton ni Honorable Telwin Tapawan, kami nga po ti Konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much kani Mr. Loreto Tamayo, manipo di ti Waipahu, Hawaii. Agyaman tayo pa kani Mr. Onopre Durupan, Iriwayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, manipo na po iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Taylan, no adda ti sagsagabayan nyo apo, wenno marikrik na iti Baguio, ket kalikagom yung ay konsultar iti doktor, mapan iti doktor ang mapagtalkan, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, masarakan ti number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Thank you very much pa iti Pugad Lawin Carbas Aircon Service Center. Iti Balintawak Street, Lawag City. Amin nga problema yung apo, karite air conditioning unit, di itilugan nyo. Mabalin na kayo nga Serbian, di eksperto, nalalay nga technicians, ti Pugad Lawin Carbas Aircon Service Center, nga masarakan iti number 100, masarakan iti Balintawak Street, dito Siyudad Tilawag, babayan ti panangimaton ni Engineer Neil Jose. Thank you very much, Mr. Henry Afaga, iti Pennsylvania, Estados Unidos. Maraming salamat din. Merry Christmas kay ni Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando, iti ti San Nicolas. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, ada anda pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply, iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti Barangay 50 Butong, diti Siyudad Tilawag. Asilig ti mga to bridge, nalaka, ngem di kalidad ang materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy di imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns sa babae custom ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kaditi cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para king ka, kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique,
the home of high-quality RTWs, Melinda's Fashion Boutique. Second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark, Bridgestone, Camarin, North Caloocan, Primark, Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark, Kasiglaan, Montalban, Rizal. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no pamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso no namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi-pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na mga Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga po nakaisuti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi men DJ compressor no ka mga Robert. At nga ruden ti surat nga di padayawan nga ibasay ti daytoy nga malim. Surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biag. Nga namuli iti kalman. Surat nga patulod ti may sa pagayam nga kayat na iti paawagan iti nagan nga Lourdes iti tangatan. Naisaguday di surat ni pagayam tayo Lourdes. Tinapalabas ko Manong Robert. Iabrasak ken ka ti kablaw ko itinagasat ngal daw wen numalim mo.
Manong Robert. Kastamiten ka dito so amin nga dumdumngeg when nagbuybuya iti dito nga programa. Adtuya kita itinadayaw nga saklang ti programa tinapalabas. Tapnon ti kasta ipaset ko, tinapalabas ko. Napalabas nga nakaimbinggasan da sa M. Riga tuok, karit ken sabsabalipay. Wen kabsat. Adda di Jack Tupulus malipatan ken nakatatak. Iti mismo nga panunot ken riknak. Nga paspasamak. Nga dagitoy ket nagbalin. Nga paseten ti biag ko. Agpada kami nga saan nga nakaturpos iti adal, iti kasimpung alak nga ni Ben. Nagamamu kami ken ni Ben, ijay Metro Manila. Saan nakatubo dito probinsya ti Ilocos Norte, ngem ti asawa ket isu ti taga ditoy. Tubo iti paset ti Visayas, Manong Robert. Naadaan kami ti relasyon ken ni Ben, bayat ti panagtrabaho mi. Iti Kamanilaan. Inpateg ko kitamok nga inpateg nakmet. Iti kastaunay. Ngayon iti likodan ti panagpimpin nateg ken panagtipon mi nga kaspudpudnon nga agasawa. At dagayam palime iti biyag. Biyag ni Ben, Manong Robert. Naamuak detoy idi may pakamo nga pimusay ti amana. Lakayen ti amana gaputa. May sa detoy nga dati a veterano. Wenno soldado iti pagilyante nga Pilipinas. Nagdamagakken ko na iti ibagana nga agawid kami dito Ilocos. Kasano nga ruden no, sandak nga maawat niya. Agbalin niya asawa. Kinapay ngamin nga saan mo nga pulos nga inpakaam mo. Ti panangin kabalay wano panagtipunta. Saludsud ko iti asawak nga agkebba-kebba ti barukong ko gapu iti kalikagom na ngayon umay mi dito Ilocos. Nagsinaay ni Ben ket kunana saan niya isuda ti makiasawa. Shock. Ken addan tamitten iti umiso atawen. Ore si ka ket saan tamitten nga napan iti ayen nyo. No pa'y naipakaamom nga addan ti katip-tipon mo nga shock nga rodeta. San tagid din nagtakta kagawid ta gaputa timosay ti amam. Sipud panagam-amu takit saan kapulos nga nagbakasyon ti lugar yo. Saludsud ko manen. Kastoy tinagbalin na palawag na, Manong Robert. Nakabasulak ka na itinagannak kanyak gaputa saan ko nga naituloy ti panag-aadal ko. Naglayasak aging nga nakadano na kiti Manila. Dito nga nagtrabaho ket nagamamuta. Kastalaing ti kasimple na. Saan nga basta-basta ti amak. Gaputa may sangarod nga retirado a soldado wenno veterano. Disiplinado ken masapul atong palimami na kayat na. Balikas namanen. Kasta ka di. Adugayam ti saan ko nga amuken ka. Itataamumon no anya ti kinataok. Mabalin niya, may bagamitten niya, sa anak nga, weno na pudno akiti, sinangal tangayan. Agpakada ti trabaho tata, agawid ti Ilocos. Desisyon ti asawak Manong Robert no penaliday, iripan nakaamuna nga pimusay ti amana. Edi kauna na gundaway na danon ko ti agdindinamag nga Ilocos Norte, Manong Robert. Ti agdindinamag ti kinapusaksak, kinapintas na nga lugar, iti entero a pagilya na Pilipinas.
Dito'y kabsat nga kas wenno kabaliktad tininamnamak nga dagiti negatibo nga manggigak. Kadagiti kakabagyan ni Ben. Awan. Balinket di nga nabara ti panangawat kanyak ti balo nga inana. Nga ninana kandida. Maragsaka na kamakamamukin ka. Ken kas asawan ti anak ko no pay saan kayo pay nga dokumentado. Thank you very much, Nana. Mama. Mama ti awag mo. Gaputa data ti awag na daben kanya. Nagtugawak iti abay ti ina ni Ben. Bayat nga adda ni Ben iti abay ti lungon nga mang matmatmat. Iti pimusay nga amana. Awan ka diti kabsat ni Ben. Kinunak iti inana nga ni Mama Candida. Nagsin na ay tibaket. Kinita na tinakatakder nga anak na iti sikig tilungon. Adda kabsat ni Ben. Adda ijebal lasyo tao. Ininonangim ni Ben. Nakapansad jay babayan iti asawa na wenno nagbalin nga penpan na. Saan niya napuputan ti pag nagturong na jay? Siguro addan na suro kali mga tawin nga di balasyo tao. Naipakamu kayo ka di nga pimusay ni Father da. Ni Papa ko na. Balikas ni Mama Candida. Ni Papa. Dahil ti problema anak ko. Idi mapalabis ti dua atawen nga kaadda ti kabsat ni Ben. Saan niya nagsursurat pa eh? Awanin ti nakaaman mi no sa dinno ti ayan na. Aging gaita. Adda di patulod mi nga surat, birthday cards, ken sabsabali pa pakaramanan ni Christmas cards. Tayat milaeng nga malukatan ti komunikasyon. Ngem. Saan niya? Bueno, saan sumusumbat? Balikas ni Mama Candida. Kasla makasangit ti baket. Edi pa nagkitak kinkwana. Ngem deto'y ket pinalagaan ko tirik na babayan iti balikas ko nga. Mabalin niya, makumikom wenno, kaya't nakaito nga surpresaen. Ngem tiyan na nga pagdaksan, awamet pangipakaaman yung astuyan tinapasamak kin ni Papa. Kinunak, nagdumog ti baket kabsat. Bulon kumitten nga timmakder kininisatgak ti asawak. Iriya sidag ko'y asawak dito'y nga na imatangak. Agtid-tid-tid digiti luana. Inakbayak ni Ben, ket kinunakkin ko na. Papigsaim ko matipakinakin mo. Saan ka kumaunay nga agladingit iti napasamak yan ni Papang mo? Mapantay amin iti kasta sitwasyon, Ben. Mataytay amin at dalaing umuno na. Kaya't ko kumanga. Nakadawat akti pamakawan, sakbay nga pimusay. Nagbasulak gaputa. Saan ko nga naituloy ti pinag-aadal ko? Napaay ti ekspektasyon no arapaap na para kanya. Sapay lakas ko'y manin ti pasama kiti kabsat ko. Maladingitan at unay Lourdes. Balikas ti asawa ka ni Ben, Manong Robert. Saan niya nagbayag ti pan nakaimansayag ti bangkay ti ama ni Ben. Wen kabsat. Opat aging gana ti limang aldaw kalpasan ti sasangpet mi ket naiplanon wenno na planon ti pan nakaitabon na.
Naitabon nga rod deto nga saan na puros nga na ipakamo iti kabsat na adda ijebal lasyo taaw manong Robert. Dito nga na imatangak no kasano tila dingit ti asawak pakairamanan ti inana nga ni Mama Candida. Edi malpas ti panakaitabon ti bangkay, ti pimusay nga ama ni Ben. Kinasarita na kami agpadpada ni Mama Candida. Ben Lourdes, numabalin ket. Saan kayo kumanyag subli ti Kamanilaan? Agnaed kayon dito itadakadwak. Awan ti mang tarawidwid kariti, napanawan ti amam. Kang runaan na iti paiman manihir na nga negosyo, iti gayem na. So nga, agnet ka kuman dito ay. Lupay na paay ti amam, iti kalikagom na nga, sikati, mangi manihir iti negosyo. Amo ka masursurum deta. Agnet kay kuman dito yan. Kaililiw kayo unay, no? Maililiw ako unay ken kayo. Awan ka. Samanin kasta tinapasama kiti kabsat mo. Nang lipat mitten. Saan tayo mitten nga amun sa dino ti ayan na. Ipanubos mo ka di anak ko nga. Agmay-may saak. Balikas ni Mama Candida. Manong Robert. Nagsinnaay ni Ben ket kastoy tinagaon ni tingiwat na. Wen ma, ikarik. Saan kayo napanawan? Sapit na mapakawanda kiti pan nakapaayo kanya. Diyak kayat nga saan ka makadawat iti pamakawan. Nga kas tinapasamak ka ni Papa. Natay nga diyak man laeng nakapagpakawan. Kit diyak kayat na maulit deta. Makipagnaed kaming kini Lourdes kenta. Sungbat ni Ben, Manong Robert. Nagyaman ni Mama Candida iti dedi nga nangig na kini Ben. Masapon nga agsublita pa ilang iti Manila tapno alayan ta digiti dumang arwaten ta. Ket agnetan dito ino deta ti desisyon mo. Sungbat no nakunakkin ko ana. Si kalayengin ti mapan. Si kalayengin ti mapan Lourdes ket alam digiti kagamitan ta. Makaammo kamit ten yang mangipakada kanyak iti trabaho ta. Diyak kaya ta panawan ni Mama. Ngem saan ka kumangag bebeyag? Alaem amin digiti kagamitan ta sadyay. Ket yawid mo dito. Tulag mi nga tallo, dayta Manong Robert. Daytoyen ti sumbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, digiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon menu bangkag tayo. Mabalin nga usaren digiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kariri flowering plants ken uray fruit-bearing trees. Adaan ka pa iti produkto nga para kariti tarken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabagbaba agastos. Gumatayen kariti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply. Masarakan ti Garete Street, Abay ti Gareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kariti aming nga klase ti mula ken para kariti tarken. Next Gen, environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso pa nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Lily of the Valley.
Kalikagum yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kadi ti pimusay ngay patpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kadi iti di kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley, rangtay ni ayat para kadi iti patpatiga pimusay, manipod kababaan ingganat ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kada iti minatay babaen ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay da iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid iti minatay iti sa bali alugan. Ti Lily of the Valley kadadaan ti dua asangay. Masarakan digitoy, iti National Highway, Barangay 32, Kurokor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adanda ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Lisensyado Abalsamador, Owner Manager, Lily of the Valley. Daytoyen tinurore di agisem kari di daan na lugan wenno di mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar para iti dinto palipatan na paragtitipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nalpas ti amin nga plano para di panagnedmi kani Ben iti Ilocos. Nakipagned kami nga rod, iti pagtenganda ken kadbalay mi ni Mama Candida. Naduraas ti biag damanong, adanda iti sanikwa, adanda pa iti negosyo, no pay paiman maniherde iti sabali, tinasao nga negosyo. Ngem, isup-supervise metlaing ni Mama Candida ti operasyon, ti pagnegosyon. Dito'y kabsat nga, naisuro ka da kami ken ni Ben, no kasano nga tarawidwidan mi ti negosyo. Di nagbayag, nagbungan ti panagtiptipon mi nga kas agasawa ken ni Ben. Agdadagsenak manong Robert. Idi mapan kami agpa-check up iti doktor, gapo iti marikriknak, nga no duma makaturturog, makaduldulo, ken no duma dagiti di ko kayat nga angot. Kuna ti doktor, nga agdadagsen wenno aginawak ka.
Nagyaman kami ti Diyos. Gaputa ka maudyanan na matong palmitlayangin ti arapaap mi nga maddaan kami ti anak kini Ben. Anak nga mang pasingke iti kinababaik. Ken anak nga mang pasingke iti kinamaymay sami a familia. Idi maamuan ni Mama Candida detoy. Nakaragragsak ken kastoy digiti balikas na. Masapul nga agkalaysa kayon. Masapul nga maarami din ti pan nakaipapel ti panagtipon nyo ang kasagasawa. Tasakbay nga tumao ti apukok, lehitimunton nga anak yun. Saan ket di nga child out of wedlock when no illegitimate nga kunada. Naragsakan kami nga agpadpadakin ni Ben. Immanamong ni Ben kan kastamit kanyak. Eng kalikagom nga rod ni Ben nga when no inbilin nga rod ni Ben nga pakaamuak dagiti naganak kanyak tapno umayda. Nga madayunay ti Bisaya manong Robert. Isu nga pakaamuan talat ta idaan nga. No makaumayda na saya tunay. Ngem no saan awan ti mabalin. Agkalkalap laeng ti amak. Ket sigurado nga di na makabalinan nga ibaklay ti pamasahida no manuda nga umay. Aglugan da pa iti barko. Den aglugan dan to bus manikod ti Manila. Kinunak. Tinasken may pakaamom nga kalaysatan. Ket no makabalinan dati umay di ka dumayda. No masapul nga tulungan ta ida iti magastos dang umay dito ay arami din ta deta. Immanamong met ni Mama Candida iti singasing ni Ben. Napatuloy nga rod nga nang ipatulod kami iti kwarta wenno kantidad. Tapno usaren ti amak, ken kastamet ten ti inak nga umay. Ngem, kinalikaguman da nga itugot da ti maysa ka di ti kabsat ko manong Robert. Nga isukit, agad-adal idi ti kolehyo. Tapno, adda mangimando kadakwada, wenno, tour guide da iti umay da dito Ilocos. Kabsat da. Naangay nga rod ti kalaysami ken ni Ben, ngem saan niya ti simbaan no di ket ti huwes. Saan niya kinayat ni Ben, tinagarbo unay no pay kalikagom idi ni Mama Candida, nga nagarbo ti maarami da kalaysa. Ngem di na inanamungan, ngamin ket kayat na nga basit laeng nga tao ti mga tendari ti kalaysami. Pagbian na nakagteng di tinaganak kanyak pakairamanan ti kabsat ko, nga nangatendari ti kalaysami. Nagyamanak ken ni Ben ken kastamet ten ni Mama Candida. Gaputay ti kaunaan mi tagundaway ket nakagteng dagiti naganak kanyak ken ti kabsat ko dito Ilocos. Naangay nga rod ti simple nga kasar. Ket di malpas ti kasar, paspasyar mi dagiti naganak kanyak iti naduma-duma nga paset ti probinsya nga Ilocos Norte. Kalpasan na nagsublida ni J. Visayas, Manong Robert. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka dagiti balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang dagiti kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, dagiti negosyo, ada anda pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong, diti Siyudad Tiluwag. Asirig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad ang materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae.
shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns iti babae, custom ten iti ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kadiri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na ing kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Kuati na pintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then agnisto igenta evaporator na isya pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kaditi rugit DJ air conditioning system ket adda tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka mang Robert. Kalpasan ti panaglabas na giti panawen, Manong Robert, enpas ngay ko ti anak mi, ken ni Ben. Maysa nga manalungpo nga maladaga lalaki, tinagbalin nga bunga ti ayanayat mi ti asawa ka ni Ben. Saan niya may ladawan ti ragsak mi nga agasawa? Idi,
makita min ti anak mi. Oray met ni Mama Candida, napalalo ti ragsak na. Kamaudyanan na. Ada na pukok. Ada na pukok kada kayo, Ben, ken Lourdes. Masapul nga, mataripato nga nalaing ti ubing. Jak kayat nga, tiltiladda nga, papaayan na. So nga, masapul nga taripatuin nyo nga na imbag. Saan gamitin niya mapmapan pa iti negosyo tanilatan 20 mapan, mangkikita. At doon ti kasta, may pamaysam ti panang taripato iti anak yo. When? Balikas ni Mama Candida. Imise market. When ma, talaga nga, saan ko nga kayat nga sa bali ti mang taripato iti anak ko. Masapul nga siya. Masapul nga ipariknak no kasano ti pateg na kanya. When dati amin, ipateg tayo ti anak yo. Anya gayam ti plano yung nga ipanagan. No mapanto may registro market. Jasper, tinagtulagan ni ken ni Ben nga nagan na. Jasper, napinta sa nagan. Okay? So, mapanyon to nga ro din pa irehistro. Tapnon ti kasta, mabalinte ton nga, awagan ni Suna iti Baby Jasper. Saan niya napuputan ti panaglabas ti Aldao, Manong Robert? Nadanon ti umuna nga kasangay ti anak mi nga ni Jasper. Wen kabsa. Saan manen niya kinayat ni Ben tinagarbo nga selebrasyon? Kagiddan ti panakabunyag na iti simbaan. Nagbalin niya simple laeng gaputa. 5 laeng digiti nanganak. 3 babae ken 2 lalaki. Kabsat ko. Dito'y kabsat nga damab obserbaran mi iti anak ni. Bayat ti panagdakkel na. Iti edad na nga agmaysa saan na pa'y nga masulo ti magna. Nupay, makatakder no adda ti pagkarapitan na. Madandanagan ak ni Jasper Ben. Apay nga tanga. Saan na pa'y nga masulo ti magna. Ken, saan uning agsangsangit? Saan niya kas kadigit ubing nga managsangit? Kasla saan niya healthy ti anak ta? Tila mapanpanunot mo apay ko mga saan. Kunamit di kiti natataingan niya talaga nga adda maladaw nga magna. So nga saan ka madanagan? Kasla ka adda marikriknak nga sabali nga dyan na. Tinasaya at mapamunto ipakonsulta rin ti doktor. Oret at damit ti pediatrician iti hospital. Babalin niya, pakitam no, anya ti madmadlaw mo keng kuana. Ngem no siya kasla awan met. Awan met ti kasla madmadlaw ko keng kuana. So nga, urayem latta nga magna. Kinuna ni Ben, kabsat ko. Agsa nga 10 abulanen ti anak mi, Manong Robert. Idi adda madlaw mi ti matana nga kasla dumusol wenno rumwar ti matana. Dituyen kabsat nga saan ako niya naigawid ket napan ko inkonsultar iti doktor ti anak mi nga ni Jasper. When nagkuyog kami ken ni Ben nga napan iti maysa a klinika digiti ubing tapnon ti kasta may konsultar mi no anya ti sasaaden ti anak ko, ani Ben. Idi ma-examine ti doktor ni Jasper, nga anak ni Manong Robert. Kastoy digiti balikas na. Ada makitkitak nga sinyal nga ada sakit ti anak yo. No pay jakpay masigurado. Masapul iti panakamantener na iti agas. Amanganta, adagbalin niya, negatibo nga epekto na deti pagilasinan niya daan ti sakit gapo iti panagruar deti matana. Mabaling ka di nga saan nyo uneng ipipan iti nalawag
deti masulang wenno mapurar tapnon saan niya adad na nga agkasakit. Nuwen ken mabalin agyan laing iti uneg ti kwarto. Ti maysa nga air condition room. Tapnon ti kasta ma-monitor tayo nga naimbag ken makita yung nga naimbag no ada development ti panakaagas na wenno saan. I-recommenda kada kayo ti kada bulan wenno mamindwe ti makabulan. Ngayon mayo pa nang pa-check up ti anak yo. Saan ko pa nga maibaga? No anya ti sakit ti anak yo. Balikas ti doktor kabsat kabulon ti panangyawat na iti reseta sana kinuna. Gatangin jud dagiti nga agas ket i-drop yo keng kuana wenno ipatumaryo keng kuana. Barbaring makatulong ket saan niya matuloy ti atap ko nga sakit ti anak yo. Tinungpal mi nga rod, tinagbalin nga bilin ti doktor nga saan mi unay nga irirwar ti anak mi. Aglalo iti napudot wenno dadarang wenno masulang iti raya ti init Manong Robert. Naitedmet amin nga agas gaputa adda nga rod kabalinan daben nga manggatang kaditi agas na. Nupay kasta nagbalin kami analiday. Da kami nga agasawa pakairamanan ni Mama Candida. E dinaamuan mi nga sasaaden ti anak mi. Wenno kasla adda madebdevelop nga sakit nga saan pa nga maibaga ti doktor kadagiti agundaway kabsat ko. Kasla matapaya nga itlog ni Jasper. Shock ni Mama Candida ken ni Ben. Nagtultuloy ti panagtulid ti aldaw ngem saan nga nagsardeng ti kasla ilurwar ti bukel ti matana Manong Robert. Edi agtawen ni ti dua wenno sursurok ngem dua ni Jasper. Talaga nga makita mo niya da diferensya na. Makapag na makaunimet ngem tilanga na Manong Robert ket sabsabali gaputa nadusol dagiti matana. Ken no daduma adda dagiti tiyempo nga saan nga agununi. No daduma met adda dagiti tiyempo nga natagari. Nupay kasta inawat min ti sitwasyon ti anak mi. Nagbalinlay nga problema kidino kasano nga may kakti edukasyon. Wenno, kabalinan kadi nga awaten digiti mangisursuro wenno adda iti pagadalan. No kas pagarigan madanon nanto ti edad na nga agadal Manong Robert. Nagbalin nga salsaludsod wenno problema mi nga agasawa. Nupay kasta padpatib keren na kami ni Mama Candida. Ket kastoy digiti kanayo na balikas na. Isutinted ti apo nga bungayo. Ingunguten ken ipategyo. Adda man diferensya ti apo ko. Pagbalinan tayo nga kasla normal. Bilang tayo nga kas normal na tao. Ngem nasken met nga ipaawat tayo ken kuana nga kasta ti sitwasyon na. Saan kayo unay nga agladingit gaputa? Saan met lang ada kayo ti maaddaan iti kasta nga anak? Balikas ni Mama Candida. Banag nga iso ti tinungpal wenno inaramid mi Manong Robert. Tinangipateg iti kasta unay iti bunga mi nupay addaan ti diferensya ani Jasper. Nadanon ti panagtawen na iti 5. Talaga nga depektibo ti anak mi Manong Robert. Ket gaputa kalikagom mi nga daan met ti maadal wenno masursuro. Nangala kami ti tutor nga mabalin nga mangisuro ken kuana nga umay ti mismo abalay. Kaasi ni Apo Dios ada nakita mi nga nagduruasan na. Malasin na metten no anya dagiti kolor. Pakaramanan ti subag mamano nga letra, ket maibalikas na no pay saan unay nga makabalikas, Manong Robert.
Nagbalin niya kasla normal ti anak mi no pay makita ti diferensya kenkwana. No kasta nga maangay ti birthday na, agbalin nga nagarbo, kasagot mi kenkwana. Gapu ta isu ti kalikagom ti ina. Ina wenno, lula na, nga ni Mama Candida, Manong Robert. Iri ba nagtuloy digiti aldaw, kabsat ko, kaasi ni Apo Dios, saan naman nagsakit ti anak ko, gapu ta addaan siguron, iti talaga nga nasakit, kabsat ko. Saan mimet ngayon roli ti pagadalan, gaputa, sigurado mi nga saan na makasurot. Ket mabalin nga, mangitunday ti panagproblema, dagiti mangisursuro. Nagtultuloy ti panang serbisyo ti tutor kenkwana. Ngayon talaga nga, saan na nga maaramid ti agsurat, Manong Robert. At dalaeng din sumagmamano nga, signs, wano kolor, letra nga makita na ket maibagana. Ngem no ti panagsurat ket simmukon ti mangisursuro kenkwana tapno maaramid na detoy kabsat ko. Papagayam san tayo nga may lipas nga ibasa deti surat ngayon patulod ni pagayam tayo Lourdes. Anya ti agbali na gasat ti anak da nga ni Jasper. Ada kadi pan nakainaig na iti masangwanan nga biyagda ti kaadda ti diferensya ni Jasper papagaya. Dagito nga saludsud ket masungbatan babaen iti panangituloy tayo nga panangibasa iti surat ni Lourdes. Ngarud papagayam dituya na pumakada kami di programa tayo tinapalabas. Dahil di pagayam yon ni Robert de la Cruz, kinadwa tayo di technical control ni Maki Paulino Agustin. Iba timin tinatalinaay nga malem ti Huwebes tayo amin sa apada. Sapay kumata sa rabwen tayo ti baro atawen. Nga napnuan, tinamnama, ken kastamet ten, natalged tayo amin. Agyaman kami tingkay panagbuya. Tinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Tinapalabas.